Van caminando dos mujeres y un hombre y un perrito les dice: verde, amarillo, rojo. Amigos, no me lo van a creer. ¿Qué pasó? Contanos. Ese perrito me acaba de adivinar mi color de ropa interior. La mía es verde. Y yo ando amarillo, también me adivinó. Y a mí también me adivinó. Yo ando rojo. Al día siguiente, Negro, azul, rosado. Ese perrito nos volvió a adivinar. Mi ropa interior es azul. Yo ando de negro. Y el mío rosado. Tengo un plan para que no nos vuelva a descubrir nuestro color de ropa interior. Vámonos, se los voy a contar. Está bien, está bien. mucho más tarde. Pelón, peludo. Ay, si Masito éramos amigas.